Мин Платонова Альбина Федоровна диэммин, Сунтаар улууһун Киристээх нэһилиэгин Саргы түһүлгэтэ социально-культурнай киин салайааччытабын. Культура киинигэр 2011 сылтан үлэлиибин, онтон салайааччы быһыытынан 2017 сылтан үлэлиибин. Бэйэм ото Саха Республикатын культуратын туйгунабын. Нэһилиэкпит биһиги ото Киристээх нэһилиэгэ алмаас таас аан бастаан көстүбүт нэһилиэгэ эһиил 75 сылын туолар. Нэһилиэкпитигэр 800 нэһилиэнньэлээх. Мин бэйэм ото салайааччы быһыытынан бу биһиги культурабыт киинин иһинэн элбэх кружоктар, формированиелар үлэлииллэр. Бэйэм ырыа түмэн салайааччытабын, Матери России илэр хамсааһыннарын чилиэнэбин, нэһилиэк депутатабын уонна то бу культурабыт киинин иһинэн элбэх бырайыактардаах, элбэх идеялардаах үлэлии сылдьар бэйэм да салайааччы буолабын. Уонна биһиги нэһилиэкпитигэр Саргы түһүлгэтэ культура киинэ икки этээстээх, 105 миэстэлээх таас культура киинэ тутулла турар. Эһиил 2024 ахсынньы ыйга бу кыһыл лиэнтэни кырыйан киириэхтээхпит. Уонна то бүгүн бу Таатта ытык сиригэр Хака хахатынан кэрэ диэн Сунтаар улууһун култууратын салайааччылара, үлэһиттэрэ кэлэммит бу бырайыагынан кытта сылдьабыт уонна күндү нэһилиэк Таатта улууһун олохтоохторун барыгытын киэһэ 6 чаастан норуот айымньытын киинигэр ыҥырабыт.